Díogíva fáiste. Sib sear fad nach bhfuil ach seachtain í fágaci sa le cruic nín sibhór léhanta sa bhunscoil, seola ma bhanachtaí thugamh iliog. Is éat an saolat a agan le cúpla mianús. Tuig an go maith, cé go deacaras a raibh sé oribh sé, ar an múntóirí agus ar ór dismathóirí le lin na háama sin. Díobh sé ar cáil gaolta libh le déanaí, ba bhaile ma cóbhrónúm crí a chur inúildíobh. Beidir go bhfuil imní oribh comá faoi gaolta tá tin nó an mhéal. Tá is a go mó na litreach ar fad atá feidean, gan aríonn sibh uaibh sean máthracha, sean athracha, cáil ceathracha agus cósanna nach mhaca sibh le táma. Tá an cinnte freisin gan aríonn sibh uaibh uair gáirte scoile agus ó múntóirí. Tá díomá ar go leordaíobh ar nóid, tuiscear mar hamplair cuireag Coinar tú, léhinta sport, ceol cuirmacha scoile, searmanis fágála scoile, agus imití éile ina neantar ceilúra ar réire na buamscoile go tradaisiúnta ar ealóin blion seo nó ar ceal. Mar ug rá na héirin tá ionamhróda lá san gcaoi ina reagair sibh na dhúglán seo. Lean sibh libh ag fálam Somália, ag obrú le urmúntóirí agus ór dismóirí. Tá bealaí nua aimse agaí freisin le fanachta deagamháin le ur gáirte agus contúirt faoi gur gabh aimsere. An táim ar fad tá sa bhaaltach daoine éile uair n-oilte agus cósanna san áramh curtha chun tosaí agaibh thar uair mianta agus pleananna féin. Molim sibh is éachta iad sin agus is féidir libh a bheith ionamhródúil asta. Fiú go raibh an tíorma d'éirigh sé sa bhunscoil Jackardíobh ar go leor bealaí tá nithe dearafacha le tógadh as béidir. Tá súil am go rabhla sibh rud éigin ionatábhachtach faoi uair léinte scoile. Dáilim siad nach iad na fuirtna bháin atá tábhachtach sa scoil ina bhfuil seomaí ranga ina ndéantar ceachtana scrúdaithe agus ina gearrtaíthe obair baile. Tá bhad níos mó ná sin i gceist le scoil. Is ar scoil a bhí sibh ag fálam cáirteas, ag oibrú le céile a bhuirne, ag aimseo agus ag forbairt ón múna. Is ar scoil a rinne sibh ciliúra ar na rud atá ag ina gcuitsin mar cholúdar, agus ina nathanimid agus ina mbíon measachain ar na héag súlaachta atá éadrin. Is ar scoil a dhálam sibh le bheith mar buil chun síosigh de phobal agus an nuta stábhachtaí. Chun is miontra dulgas agus ceartana daoine éile a áramh sa phobal sin. Trína bheith cineált agus tacúil le agus fláthúil. Is ar scoil agus a bhaile a scuilimid saor ar grothaíocht agus a thosmaid ag treasú ar gamas mar thearánaigh agus a thigimid an tábhacht a bhuiinn libh mar gcuine a oibríonn le daoine éile chun cuma níos fearr a chur ar ársocha. Cé go bhfuil an fuirneamh scoile dúnta níos le seachtainí. Tá siad aontaithe go fó. Is léir nach féidir le COVID in éideag ar bi ó náascata agaí leis na dáiltaí éile agus le fuire na scoile ag ceal ó nó a bhrisiú. I mean ár beis sibh tosú ar capital nua, splódrach in ór saol agus tá súil am go mbeidh sibh in an breithanú siar ar ón mbinta sa bhunscoil le buíochas gean agus grán freisin. Agus sibh ag fágáil slán le ón mbinta bhunscoile agus ag fécann chun cíine dróin ciad bhlín sa bhanscoil. Guím gach sonas aré fa iliog, agus sibh ag leanúnt a rá ar ór dros san idachas. Bheir beannacht don tábhachtaí.